Ni kailuang kailuang ruina, asei apou tuang kaikhunc ruina invite sw rou tina, guang tanglou bammei guay tei, tingkauh Ravguangc zanc khou ruina neihla zaeng gaymei akhatni thuanriumei ndauhmei tuang the. Khou zaengzaylou khang, compare swlou khang, Pou Gaychamdin Phaomei khatni ai Sachungam Rongmei, zaylou nimei lu, zaylou nimei lu, zaylou nimei kaguay. Khou plate thum thum nai. Pasumei pu, panapui pu, dandi kacha panumei pu, sre, sre, kai tunai. Yamalam, sung kai, kai, hang, akou ti ka ra, nama khou panty na sa pu lou la, ti kai mu la, kata na tang lou la, pu ni dan la, na, na la, sa thang na, pu sa tang na. Wi na ru, ni dan la, ba pu pu na, pu na, oi, sung kai, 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 pu ni wa, ru, kai, ni ti ko. Suk tu mang, tu mang pu ga, ni ga, lu, lu, ta, ta, lu, su, kai, su, su, kai, su, ku tu, kai, nga, mei ngang phang, kai, su, sen tung lan tung, kai, sen, nan, kai, kai, su, bang ta le ni, kai, su, kan ti, nung sin, nung sa, nung dai, nung bang kan, bang ti, kau, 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 sen, tung, kau, mei jang, kau, na, lam. Kai, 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 nang dan, kai. Candle extra to, just buy this candle. Duk ken ton, duk ken. Duk tu kasa la padung ma. Duk kasa la padung. Duk pai nai. Duk la la padung. La padung, la padung. Hei tu lamhang di. Beram e. La padung, la padung. Ai duk duan e la lamhang di. Program kapang khou ta kai na mei kai na mei ding thau na. Thuan lana, kamei tei kaganv kathuina khou amu makna, lei lengmei swna kalum. Sei zam, prayers of thanksgiving and praise. Rav rui meic rui lungcham bam khou ganv khou ruina, puipu poupuay ruina tan tan bammei hei twmei, dilungmei ravchap ta lungna tan bammei guay, kamei devotees nunc guay tei, kaikhunna khou ruina, kangam bamna, heipu bam tu tuang the, kumna, Lamluimei kaipouc, Sohem kaipouc, maansei khou thu, diloumei khou thu, meic gaanv phay ki lek ta chat dau, phay nei tu tang chui mak khe. Kum sin thu ai meic gaanv phay nei tuang arrangement tu sw tuang e. Ningting naimei, akai, zabra rei khou duna gut bammei, kumna twna, mei mu sw bammei, hei nu ka ai ruina mei khou thayna sa tuang na mak e. Kanu ruina diloumei, kanu ruina hi paroumei, hei tei meic gaymei khou share tuang tuang e. Laa karummei hei, mei hei gay thu gay di za the. Kum tei ni thu kandih nam lu khou, in terms of billions of population sam ta the. Laa karummei mak khe. Kalum kai ni sen ne crore crore guna kalum kai duang thauna kalumna kumna bang bam bam tuang the. Mei hei tabui cho khou thu nai tuang the. Namei tu thu, maansei hei zumei ruina ravchap tei tat bam pra khe. Kalum kai ni sen ne in terms of crore crore pakaina kasem bammei hei kum duang thau pra khe. Kanamei khou thu nai kane tanmei hei. Kumna tabui cho zauc rey ra khou ai dui ni khat kanei na kumna share sw na mei quote tei. Kumna sei, laa karummei twmei hei mei akhet tuang e sei. Akhetmei samei exchange tuang e sei. Exchange swmei samei tabui cho tiki, maansei na na guay ruina damcloumei kaipouc, kaipouc Ravguangc khou. Mei mei tuang de. Mei mei tuang de. Damcloumei guay khou ai tu sau tu tan tan mei tuang de. Chu de. Damcloumei khou kai maansei na tuang tu problem tu peyna nai the kai hei. Problem kai hei puan thau ra khou ruina ni na gut ni ta. Na gut ni na ka sui te mei. Kumna ta mei rui tabui ti bo tiki lungning khou lwmmei, akai lungcgaymei, hope sa ta de. Karummei ruina hope ti ta. Praise makes you happy. Praise gives you victory twna. Neihla zaeng gaymei ti, kumna laa karummei mu rui laa karummei hei, mei hei, akai, na kha, kha mana kalum bau sa twna. Laa karummei ruina, akai khang chuzaenghmei ni ti the. Laa karummei ruina, kumna sei, akai lungning khang ni mentally, psychologically sa the. Kumna khat ruina physical health khang ni benefit ti ta. Laa karummei sa tei, akai physical khou tabui nai bo tiki, lungning khou kathuk katinna anxiety, depression, insomnia, zip nuhna bammei. Tu tini tu gay ma, zangsu tini zangsu nuh ma, restless nai ma. Kumna zip tini zip gay ma. Hei kummei lam, neihla zaeng gaymei samei lungning makmei hei, mei hei laa karummei tu thu mei hei maan puni the, ta sa tuang the. Kumna kina mei ruina adi kam gay bu sam khang khou, maansei na nunc taw hei hypertension, BP nai nai the, kumna twna kai diabetic nai the, kumna twna kai stress nai twmei zaeng khou ruina, kumna swmei nuhmei kazat kazat peyna nai nunc na, laa karum tan o, laa khou lwmmei ta, karummei lwmchuina lwmmei ta tho. Hei hei, mei guay nunc tang nina, gay puni, twna kumna dilou tuang the. Kumna khat ruina, kai tabui sw, mei ruina, maansei na na zam khanti khou, chunsi zaengsimei tang khou, mei ruina, peyna khang, comfort sw pi za le, laa karummei samei. Kumna laa karummei kang khou tina khou, mu mana, kalum o sa tuang the. Kalummei hei, gaymei tu gaymei sin the. Kumna mei khou hei, ai quote khana salou mana, akai India zam, taw thu ravbai ka the, ravchap rarei khou, kandih nam lu khou dincna ta bung bu, Swami Vivekananda twna, kamei hei, Chicago khou, America khou, World Religious Conference khou tana, Hindu zam ravchap hei, dincna ta bammei pu the. Kumna kamei ruina kakhou than the, katuang disciple nunc ni kakhou than ni ta. What do you gain by prayers twna. Swami rui nang ni laa karum bammei, na khang takumhmei gangmei nai ni cho. Swami rui daw e ta, I gain nothing. Ai gangmei khou kasi mak ge. In fact, heikummei zauc tiki, I lost anger. Ai phut bammei, phutna alungning khou, phut nina bammei hei, phutnamei nai bammei hei, mei maan ka the. Kumna kamei tabui sa tu, akhou hei depression nai bammei, hei ni maan ka the. Khat lana jealousy, mamamei, mei hei ni khou maan ka the. Laa kum khou mei maan, maan ngam ka the. Akhat le irritation, lungning e katuak katinna mei khang hei nai makna kum bammei hei nina khou mak khe. Kumna ta khou insecurity, ai pingna bammei pinglou bammei hei khou ta le ta khang e tabui simei phang puni bo, akhang e tabui kabumei gang puni bo, acheimei gang puni bo tei ping bammei hei ni maan ka the. Kumna ta khat le kamei sa ru bammei na, ai ruina karang zauzi bammei hei nina mak khe akhou hei. Twna kumna Swami rui daw sa tuang the. Kumna akai zam, maansei nunc na zam panty khou lila le lu bammei hei, thakai tuang nganv bo samei kang khou kum sa rou e. Tingkauh Ravguangc ti hei lwm the ta lwm thaumei tingmik khou rui na, maansei nunc na khou nai bammei lila le lumei hei, mei hei nganv ka the ta kum sa e. Kumna mei ta dinmei thu, akai daihlengmei Ravguangc ramh guayna dan dang nu e, kakhou hei, akai hei kadang tu gutmei ta the, kakhou kakhou kazang lamei ta the. Maansei nunc na nunc guay hei, tingkauh Ravguangc rui na damclou e twmei hei akai thay the. Kandih nam lu khou bammei guay hei, thau rui, ku rui, su zau, kakit, khouringh khou na kaguaynamei kammei, akai tingku kandih bu nei, gaanvchuangna, gaanvphu, ramh guaynamei duibuk thaymei, akai chingbu thaymei, kaguaynamei kamei ngaw thaymei kamei damclou tuang the. Kumna maansei nunc na nunc guay khou ni, su zau khou ni, kathula lana bammei guay khou ni, ningting hei damclou tu e, tingkauh Ravguangc rui na. Ningting hei damclou bammei hei maansei nunc na nunc guay dambu damrayna damclou tu e. Ai hei su zau thau rui ku rui khou ni damclou tuang the. Hei tei damclou tu tu kanu guay hei kabung thi khang, patu padan ta ngam pre ta kumna tingkauh Ravguangc rui damclou tuang sa. Kummei cho tiki thu, maansei nunc na nunc khang dambu loumei rui na tabui khang cho tham kang khou, tingkauh Ravguangc rui na, kamei rui na maansei nunc na nunc thu, tingkauh Ravguangc ta kalun thaymei, tingkauh Ravguangc ta kakhu kazang la thaymei, tingkauh Ravguangc ta tu thau zang thau khou kakhang na paan de bang kai thaymei, heikum tabui zaeng khou rui na kamei ta kaganv khou thuina khou thuanc ku thaymei, kamei rui swloumei karun thaymei, heikum tabui zaeng khou rui na tingkauh Ravguangc rui na, hei kandih nam lu khou ai rui kasiamhloumei guay khou, amun puang swna kandih nam lu khou puang nimei hei, maansei nunc na guay the twna maansei nunc na guay hei, hei kanu guay khang hei, akai ningting hei dambu damlay la tu khou na, kandih hei kakaipouc kanu tei tisw tuang the ta kumna akai zam scripture khou ni khou nai bam de holy book khou. Kumna maansei nunc na nunc na, akai maansei nunc na khou swna chu tu, tingkauh Ravguangc rui na kahaw bammei kamei rui damclou bammei, akai kamei rui damclou bammei zam katuang reason ta, mei ta fulfill swna akai hei kamei ta mu nu mak khe. Kamei ta kaganv kathuina khou kamei ta kalumna huaymei ta the, kamei ta kaganv kathuina khou katuang suaihiam neipui ta the, katuang zauzian nuipui ta the, akai tei kaganv kathuina khou gaymei chang tuanglou khang, simei chang khou kamei rui na samat ni malou khang, heikum sw tu tu akai maansei nunc na panty hei chuzaenghna gayna lungc puni, kumna tei tingkauh Ravguangc mei kahawmei ta, kamei ta tu thau zang thau mak khou, tan thau lou thau mak khou, sa thau swan thau mak khou, kamei ta amu manu tow tan tana kalum kagana kakhang na paan ta paan ni sin kai rou ta, heikumna swmei hei, kamei rui kahawmei the sa the kumna akai hei, akai khang e, tingkauh Ravguangc rui na akai Rongmei, Zeliangrongmei nunc hei, akai tingkauh Ravguangc rui peyna zianmei zat le twna la pa ai thu, mei hei khui pra khe twna lwm e. Baihbaihmei zat khou thu, oi, suaihiam tu nai bam khang e, tiki akai khou rui na gaymei kum thau e, kummei cho tiki thu akai khou gatmei nunc sa nai bam khang e. Akai khou tingkauh Ravguangc rui na kamei rui damc kei rou bammei, akai khou charynmei lam gay tei tingkauh Ravguangc rui na damclou bammei hei, akai khou kamei rui tiilou bammei kaiphat tei, meic baihmei zat khou mak khe. Haipou Jadonang, freedom fighter, Zeliangrongmei, arammei Ruangmei the, nungkau khou, lam khou khou, Pilon. Kamei damclou bammei, Haipou Jadonang freedom fighter rui khou kandih lam lu khou, Haipou Jadonang kummei kanei mak khe, karana tei thei mei damclou bammei. Heikummei kaimei, mei sw khou thay mak khe, akai nowpou na ra khou thay mak khe, rakhou khou, akai, na, puan thap puanmei kang khou. Heikummei kasuai kadam swmei, asan kanna tabui sw bammei na zung gay bammei. Heikummei kaguaynamei kumna akai zam hei, tat bammei, akai zam, tabui sam ta, puan rey ni pu sui tu ru pu dat nuh mak khe, ravchap kazam hei thu. Heikumna mei tei swmei tu thu, nei kha pakhet, nei kha pakhet tu akai culture rui na, maan gang nimei tu. Kumna sa bam the, ari kumna meic gaymei how bammei tei the, kalum kaipum, loss of religion is loss of culture twna, ravchap rarei, mei tei thu, akai tuang culture rui mak puni the, maan puni the tuang the. Kumna culture rui maan ni tu thu, loss of culture hei, akai hei, akai tat bammei, customary practice nunc, tradition nunc, akai tuang hei lamlu, akai tuang puan rey, pheyban, khum ngai bammei, khou rui maansei zam panty khou, puan parou khou rui baan paan khou tat bammei, theimei khou tat kei bammei, tan ta nunc guay hei, ritual basis na, hei nunc ni kasw nunc kum the. Kumna hei swmei tu thu akai culture rui maan pi ta the. Culture rui maan ni tu thu tabui sw ta bam da. Akai lun sei dincna bammei, mei ni akai tuang identity maan gang nimei nai the. Kumna mei hei identity maan ni tu thu ultimately jati hei maan nimei tuang kummei kachang kumna how pat tuang the. Kummei zaeng khou rui mei akai jati hei maan nuh mak ge, akai jati hei dai thau ni de, akai jati hei mei na tingloumei jati sw ni de, mei na chakhwang chapou swmei jati sw ni de, meic sa meic daihmei cha pat gay khang, maansei kasing gay khang, kandih nam lu khou akai jati tu khou mei rui na kalun karei thayloumei, akai rui samei kalat tat khang, heikummei sw ni ne sa di thu, akai tuang ravchap khou rui mei hei kadai swna, hei khou role hei kadam daina laa ra, mei khou kazauh e sa di thu, lam kakai bammei lam thu, mei tu thu karana kum gang kan the. Kum ti zaeng khou rui asei hei, khou hei, samrui swna tat bammei guay hei mei, ina thangc ku khou nai tu, tingkauh Ravguangc suaihiam ni kanu phang ni, sw kan tu. Suaihiam tingkauh Ravguangc ni suaihiam tii puni de. Kumna ai thu mei lwm gay the. Kumna mei hei akai zam subject nunc nai bammei taw tu holy book ni nai the, akai zam scripture babaihmei ni peyna the, lairik ni sui bu hei nai bam the. Kumna mei akai khou sei gang bammei, chakhwang chapou swmei, kansw kandai guay, rup ren guay, pui chai guay twna na, hei pa ro o, mei hei kathay ro o, kum tu thu ai hei, ai kathay lana thay chuna thay kani tu thu, kai pang guay, latcham lucham bammei ni nai par khe, zena bammei ni zena ni mei the, akai duna na bammei ni na gang ni mei the, kum tu thu na gang na zena na latcham lucham gang ni sa tu thu, chakhwang chapou ni kai thau puni the, chakhwang chapou gang tu thu, akai kuaklou thaymei ni nai di pan the, kuaklou thaymei sw tu thu, kha thaymei gang puni the, kha thay tu thu akai hei, dai thau khang tu khou na di the, akai hei la ti ping thaymei zat de, akai la kaina kalum thaymei, kakhu kazang la thaymei, kakhang nei tii pat ngammei, kakhang kapang kan naimei nai, nai bammei zat ti, mei lu khou bu raina nai da khang, kum kakhou e, neina khou e, kalum khou, maansei nunc na panty khou e, nei ni sik la ni de zauc thu, na hei khou kai rap khou rui na, sw nu nau nu mak khang na hei kam mak khang na mei tei kamei thiam mak khou tei kasw kanu mak khang na, la khou kakhu zang na kathow karan swna kum bammei the. Twna ganv pha de khou ni, twna ganv phamei, lairik laisu chammei khen nimei khou ni, parikha gayna pass sw khang rank kauna zang khang. Hei ti luaimei tang khou ni na professional course ta khou, medical phang nang, engineering course phang nang, agri phang khang, khat khat ta khang ta kumna laa karumna nei bammei the. Kumna hei ti luai dang kan de, tianmei thaumei gang khou, nowna kawmei gang khou ni na, kai gaymei, nowpu sw nimei tei, cha rap rammei gaymei phang de laa khou pu tang la de the. Hei ti kaw tan namei tang khou ni na, kai nei bammei, mathana zauclou khou. Kummei kang khou pou sa lu sa khang ta laa khou karum de the. Pou sa lu ta pat de ta aniu asana nunc a kalum ta pan the. Kumna kai panty kumna bam nau kang a lungc ai ching khou khang, singguay nai khang, kaikhunc tei, lungmei kang khou, kasu kanu makmei kaikhunc swna, zamra makna, tingsaeng zaeng khang swna, kham sw sw, lung lung pari ra, kum, kandai pat de ne tauna nunc, kumna neimei sa neimei ra de kai khou. Kumna nei thu nei bammei, kum tu thu, akai hei, Ravguangc tei, mung pu makmei nai the. Ravguangc tei hei gratitude, hap ta tei thungc kumei, kamei ta praise swna ni, Ravguangc zam, as it is, kazam, katit, kahym, kazam, kazauzian, kazam, kangam, kamei rui na, akai masei na nunc khang, zianna kamei rui damc kei rui bammei, mei ta amu mana kaganv kathuic khou thuan kage nai the. Kumna asei khou, kaikhunc nam swna thu, hei hei, tingkauh Ravguangc khou, hei hei, meic guayna gangna, mei hei, kakhou hei, suaihiam gaymei neilou o sa tuang the, kaikhunc khang hei, kasu kanu makmei kaikhunc swna, kazam, main asei zam, hei hei, kummei kamung lang pw bammei, mei hei, tingsamei the, ai 23 gay khou tei lang pw kho, lang pw kho, arammei, PRC Council khou bammei gandai nunc, arammei na permanent representative nunc kumna kailung khou kansw gandai, nampou, namkapou, ganvchang banda, pui chai nunc, mathiamna nunc, hei, kau ra ta kai khou laa kum khang, laa zam kakhu kazang laa khou, suaihiam nai khou ta kamung na kumna, tingsaeng nai ning palou bammei thu. Kummei thu tiki thu, 23 khou ta, May bu khou ta gudui bammei nunc khou ta, hei hei, kandih zam suri hei gaymei na kumna, karo thau ra. Kum khou ta rui na, hei kum postpone, postpone sw pat dang de kumna. Meic gaymei dung ni dung sang mak the kumna ding thau dana program. Kanei na kum salou ni. Mei khou thu, sei mei gaymei ta kaw gang lou bammei hei, Barton tina kena sw mak ge kamei, program se lu phau he. Pey na tithay tihou mana sw tuang e kamei, puan kimei thu January tarik sui thumh bu. Tui ti tei tingkum lek sinei the, kum taw hei thu February zam tarik lam tang the. Tingkum lek sinei khou bu kam bu the, na sw the na. Kumna mei khou hei, tabui zaeng kha kai nunc ta kaw khou nunc tim so samei tuang hei, tina ai, lou swlou nunc e. Tingkauh Ravguangc ta thuanna suaihiam neimei kamung. Tabui zaeng khou tingkauh Ravguangc ta thuan ti so samei tuang activities ta da khou kazam, la katuang career lam khou ai kham sa e. Hei, tingkauh Ravguangc ta thuanna sa bammei hei, thei thu gang nimei, taanv nimei, luai nimei khou khou akai thuanna thungc ku rey mak ge na. Taanv taanv kamei taanv khou tui, as, thei kara khou mei sa the. Sei meic gaymei na kaganv chana gang thuy rou de thungc ku the na gang de rey na. Athuan zam program tu kamei taw thuan lei nuhmei na, akai kandih khou tanamei na. Kum timei zaeng khou tingkauh Ravguangc ta thuan bammei tabui cho samei ganv khou, lei tap tamei khou, sana sw gay rou na khou, lagay rou khou hong gang bammei hei, ai man, mang di ni ning e, 2022 khou khou na ning e. June bu khou, kummei ganv khou hei, mpeyna daina sw kam mak khe mei ganv khou tei. Kum tang gay mana laa ru ra ra swanna kumna khou bu ka the. Kumna kausimei nunc ta kham dana, kaganv samei ganv khou, kai kani, gulung bammei kum bam bam na kasiam, kasiam, kasiam taw hei, tingpu kaw kasiam tang ka the. Hei hei kham sw ni samei zaeng khou rui na, mei pi ni khat kazam khang e twna azam, ai pa khou pai. Kanei swmei khou rui na, Chana Sungkailung hei 2015 na February khou kamei retire sw ka the. Kumna 2015 khou rui na retire sw kamei tang khou rui kum karum kai khou gang tan sw tan na e. Ti taimei nunc guay, tu thu government taanv taanna retire sw e tuang nai ti thu la pat na tu kari na. Akai rui na government taanv taanc luai na, meic daimei bam ni, meic thiammei bam ni. La pat na thu na gang nam ke du ta dat ka the kai rui. Makai rui la pat na thu na bu lina. Kumna Chana Sungkailung ni na retire sw taimei tang khou la pat na thu gang kari na. Kamei kum 2016, 17, 18 twna kum karum kai gang sw, gang sw, gang sw na, gang na kumna sw the. Kumna kazam panty khou tingkum lek dei pang khou rana posting ta kanina. Gang na pi kang khou hei, akai zam, karum kai duan thau bammei, lu buk khwang bammei, tabui tabui kamei, gay tu thay kam mak khe. Kum ki tu taw sa bammei, 2015 khou retire sw the February khou, March khou photo kamei office ku mak khe. Mei tang khou tari na, tingkum sa bammei tei 16, 17, 18 bam le ki, 19 zam, 15 April 2019 zam binungc khou kamei ta Vice President kapa e mei gaymei rui. Una kasang Danman, Sinan Thousa, Garilong, ane sung kanu tabui tu ni kazam ngam the, hei office bearer kazam tu kamei kha the. Kumna mei gang kamei tingkum pungu cha chan tingkum, tingkauh Ravguangc ni tirou ram thaymei. 15 April 2019 khou Vice President kapa roumei tei 2021, 22, 23, 24 zam April zam tarik lu pu hu 2024 kanei working president kamei upgrade suina tingkum pungu cha chana complete sw. Asai bu pohom lo kanei ta, asai bu pohom lo vice president kamei ta working president lou khou na. Asai bu pohom lo ta lou khou samei nai, khat ta lou khou samei nai kum ta. Thagam gang khou hei, Chana Sungkailung na tu vote gaymei ka the. Kamei ta tisw khou, tisw khou sa the. Tabui zaeng tisw tuang cho twna sa gang khou Chana Sungkailung hei akai la khou ni kum sa thaymei khat the. Tai ra sa khou ni kum, tai muang khou pak kum sa ngam e. English sa tei ni Shillong khou tingkum lu, the khou ni English medium school khou ni English hei kaphu pak kum sa ngam the. Mei rui Hindi sa khou sa ti Hindi hei Tow piak kei na sang ngam tuang. Lat li, kamei hei lou nganv khou padeih tu kum thay na. Kumna council khou president, vice president sw bammei nunc hei. Lei khou tu kai ram pam sw sw bam ni nuh ka tuang. Tau thu VIP, RSS leader nunc, Kiren Rijiju gang e, Governor Nagaland za lakai kru gang e, kum khou lat thauna mi ti nuh ka tuang. Hindi thaymei, English thaymei, sang ngam mi nam mi ti tu, mei ganv tau ganv khou thu sana mak khe na. Hei zaeng khou rui na, meic mpeyna rui na lat khou, luk khou, kham nam makmei pu ti hei, loumei gay pung e, katang li katang lat nai pung e, sam zaeng khou kapang the. Mei hei, mei tuang taanv taanv hei, tingkauh Ravguangc tuang taanv taanv e, twna kumna lai. Hei zaeng khou rui na, kamei rui na, kamei taw taw bammei kai khou hei, 22 June khou, guang khou ka the. Puina ruhmei na ta kau gang twna, na kou sw guang khan ni ti thumei samei hei. Kadaw sa mei kum kra sa kummei tu, kaza, kaza problem ni one after another kum gang le thei khat the. Kanei swmei khou, kamei sw kamei hei, Vice President, Working President ni ku dat ka the. Meic mpeyna mei rui kahaw samei la rui kahaw tu khou e na ning e. Kanei swmei puan tha. Kathumh swmei khou kamei khangbuan ni sarang gang ai khou tei khangbuan. Hei, kadi rou dut mei taw pey ta the na. Hei factor kathumh hei, azam observation tu, mei kathumh khou hei, hei kamei thumh bu tuang e, kum zaeng khou. Luai kamei pass sw kamei tang de, thuan e sa tuang e na. Hei zaeng tu e. Suaihiam neimei sa dammei rui na, thau kamei ta kai, taw taw kaganv khou rui na, thau kamei ta suaihiam nei na, hei na. Hei tu gang nimei kam, suaihiam nei na, kakhang nam e. Kakham pi khang, kana nunc khang, kakai kaikhunc khang, kazat pi khang, karong na khang samei tuang hei mei hei neimei suaihiam na, kummei zaeng khou na, kabi swmei point kathumh katui. Mei sw kanzay rui sai, kai ngang, mei ngang phang samei ti, ngang ta ding the. Hei, ti kau rui bam ni suaihiam na. Hei, hei, mei gaymei ta na pou sw bam khang ti tu, ti sai ti tu ten the. Working Vice President khou Working President ku dat bammei tui. Working President samei three state tu kawmei ni the. Tolop tumei ta nunc na ni dui. Syan kazam phey kha khou la bammei ta de. Khou lakai Sunday kum up down, up down hei. Mei sa nunc zip thau ni akai kin de gari, kuni kunam gari kanai na. Mei ta siang bam khou rui na, karung kai lui re ni tua. Hei ti khang tu auto nimlam, nimlam pat kaman de, de sana ni hei ti khang the. Na nunc ta siangmei song tho, kana de auto kazap la khou, kazap khang khang de the. Asai ni ai kazap khang de the. Kumna kamei hei, kau khang khou, hei bam khan ni phang the. Khang buang, khang na, tuang, swlou de kamei taw pai ni ta the. Factor kathumh khou thumh tu ta. Suaihiam nei na bammei rui na, gang da nimei tuang, kra sa kamei nunc guay the, mei khou. Suaihiam neilou da khang, panty ra gay khang. Taw taw taanc bammei taanv khou hei. Taanc gaymei taanc kasuk kei da khang, taanc thuy da khang samei ti. Suaihiam neimei tuang ni the, kumna taw hei. Hei tei rui na katuang sei zam kamung la bam the. Sana, chungkai rung e. Thau rui pualou tuang cho tu bammei, meic gaymei tu thay bam ti tiki. Kaisam thangc khou apa hou rey rung khatni, ama Orelu kanei na puan the, kakai khou hei, tuna pui, hei la ka the, saruk the, lu saruk the, mei lu saruk hei, government taanv taanc du du lena. Pou kathumh na, pou kathumh government taanv taanc du du lena. Zeliangrongmei khou na chaku pualou tu, na chakumei taanv phangmei samei hui, mei kai kaikhunc khou. Zeliangrongmei zan Guinness Book khou lou du na. Thingna zan zan mei tra. Ai tu sei kau ti thingna mi dui, nunu thingna ai tu thay mi dui. Kumna, sana chungkai rung hei, schooling ni peyna gay gang the. Ama swmei, apa swmei tikina, lairik asu peyna thay gang mak sin thu. Kana nunc na kasiam suimei, puipu e, twna mei pey kum sa bammei ai sw e, anu kuang khou. Sum ni sum khang e, twna ning. Kumna schooling ni ne gay e, sana hei. Kumna, Shillong khou tingkum lu hian kamei, swngan lana, taw taw, GIC khou ni sana, taloumei ta. Mei sw khou Shillong khou ni tingkum kanei swna kamei, lecturer swna. Shillong khou kum swlou tu e, katuang real profession tu khou sa e. Ai tu teaching kummei hei ai tu kahaw e. Samei tuang e, kumna kamei khou clarity khat nai tuang lat sa kang khou. Kazam presentation ni maansei ruina to make the people understand easily. Meic mpeyna thay ra khang presentation khou naina kum ti zaeng twmei hei school zam teaching khou background khou gangmei lu khou kazam by birth khou kai khou rui ni kum clarity uaymei, concept clarity uaymei hei naimei maansei kha le twna ai kum laatow e. Mei di ru kamei good listener e. Meic kana sa bam khou kamei interruption swmei na kazam kaganv phang puni khou dina mei tuang patience khou naina ai tingkum lu dou luina gang e diangna kahu tu tu kamei tingkum lekdai kamei posting outside tu rani lekdaina outside tu kumna kai zam kachap karap karu karap lam khou ai thena thay mak khe kum pari laina kamei ta kamei hei Baroda ta ka the, Delhi ta ka the, Jorhat ta ka the, Dimapur ta ka the, Guwahati ta ka the, Shillong tabui taba tei pang pan North East khou ta the kamei. Nang kha khou MA ki luai the, kumna thang thang lairik education ni mpeyna well qualified swna gang the. Kumna kamei hei school zam kar sa bammei lecturer tu luai da rui kamei hei nang kha khou khamna GIC, General Insurance Company khou tana the kum thang thang kum. At the time of retirement kamei hei lang kha GI lang kha tuang gang e na, general lang kha tuang manager pham khang ta e na, kau e mei the na. Hei pha kumna tu e, kumna latsa bi gang khou, maansei khou latsa khou interruption sw kumna kham nammei makna mei samei ganv phang pung e ta khun suina patience peyna naimei kha re twna, kanga khou ai rui kum observation swmei gang khou political leader swna kakhou kazi tuang e, baihmei leader swna kazi tuang e. Religious and kapi kada swmei leader khou, he deserve to be the leader of the Tingkauh Ravguangc sa e, kamei tu kum nai. Tabui zaeng khou kamei patience peyna naina, clarity naina, thay mana kamei latsamei na, thay thanmei gang latsaina, ba khou kazi khou duatmei samei tu, heikummei khou rui, khat sina, fabricated uaymei lat khat samei na, reality thay than khou rui kumna, sana gangmei maansei kha re twna kumna lai. Kumna kamei hei language ni peyna thay, governor tumei pui zanc di kau si swna. Anusuiya Uikey. Hei anu sarou le kanei interfaith za. Hei taw gani tu issue pha. Samei gang khou na zam zam latsak khou ritual recitation swna. Lasuai sw o, Manipur chu zan hang sana. Chana ni ti suai de. Hindi khou sa tui na sa pat gang khou. Gang bammei nu kamik, kakhip kai mana khou zau na. Thuk tha ta sa ma tu ni. Kai kapuimei lou e. Di thay bam khou ni sina samei khou tu. Ti khou tu tingkum lekdai zam pang zam experience tu. Kamei rui kaphu bam pang khou. Governor rui kabi zau ni zau. Observation sw. Zau tui na zau e. Luai namei gang khou Hindi kamei sa kaimei ai gay kum su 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 ma kaba tina laatow kum laatow mak kum. Thukmei Hindi sa ngammei tra. E, swna hei peyna kagun thay samei ai kum la. RK Lanzan kana thei bi gang khou lasuai swna ni. Akai la ta rui khou kakui kaimei. Dulou mong kaina, laku lakuang ni, awa teng tha, atu ata, tapui chu. Ai na, point ti point la kang lu si su kang khou. RK Lanzan, ai na nei ra pian ni ta kumna, gang da khou ni, TRC council mi nunc tei, kamung khana tu kau han ta da re si. Kumna, ai na convincing swmei, akhat, akai khou, ai na oratory uaymei, skill naimei, khat akai na working presence tuangmei sa hei, peyna daina, thungc ku khang nai, Tingkauh Ravguangc ta khatni, zang gay e, twmei tuang la bammei ai kum sarou ni e. Kumna, kamei hei, 1998 khou, February zam tarik, sui sinei, sui ku bu pinai hei, ai rui thum liang sa tampi phang lei bu khou le, kamei hei, ai 86 e, kamei 88. Kangau kazin gay kummei, sangdai kummei, karum karian gay kummei, gupi, guanmei pui, guanmei ru, tei kanei kakhan sw kan e. Kumna, Sana kanei na hei, kangau kazin ni gay, kaina slim swna, figure ni how gaymei na hei, kham sw kan e twmei ti ai kum la ro. Mei tiru khou taw hei kamei hei, pou kanei du khat, kakai ganei ruina kasiamhlouna taw hei, lairik samei kakam sana, kaina higher study khou luaina bammei kai, kaikhun di the, ngarou bou ni, twna gayna suaihiam timei kai, kaikhun e twmei ti ai kumna la ro e, kumna. Bai bai baimei tuang, labang khou thu, ai kina gayna, sa dam kasi, kamei hei, aina, akai zam, na sap khou, khou la, khou ruina kamei, lairik patna pai, kara kamei tii bammei lecture speech ti zauc ti, lam kha Swami Vivekananda na Chicago khou sa kamei la kanu tu, aina taw ganv le relevant oy de ni, kumna, la sap baimei tuang, lairik na kamei gayna pa tu, akai le comparative study sw swna ni, heikummei lecture kum tii bam tei, heikumna, akai khou, heikum kummei, gayna lairik pamei, baihmei la sap ta ni, heikum la boi, akai la sap ni kum la boi, twmei ni kumna, zauc kidan na kumna sw bammei, khat hei, kaina kage nai na ning e, mei sa bammei, kaguayna tei, sana sw kai na nai e, twna ning e, kumna, kham liangmei khou ai, khatna sa rou na, chumna gay ngam the khou, chumna gay ngam the, sa kai hu mak the, chumna, kumna, la sap khou, quality, la sap khou, kapi ga sw nim thu, kamei e ta ai thu kum lai, kumna, kamei gang dana tanamei gang khou, hei, chu zang tuang, bobong khou ru thay tuang, tut ta twmei lairik khat samei tuang, thiammei ta ni tin thay, daihmei ta ni tin thay, meipui nunc ta ni tin thay, twna nunc guay ta ni kum ariu khou kaina jovial swmei, mei ra gay rayna kum tuang hei kaina associate sw thaymei pu na. Anunc guay quality la, mei nunc quality phay na, kumna, mei hei la dam e, kaina daina, thuku rou khou nai, azu na. Tiki twna khou rung naimei ta, khatlou khou nai sa kumna, sana khou suaimei khat naimei ti mei ge, sa rou du ai ngan ngan the. Mei khou tu tabui cho tiki, zip thau nian ma. Khamlung pu thuanlou khou ka sa bammei nai. Kazanc khamlung pu thuanlou khou sa bammei nai ti tu sina. Na hu khou sa ti mak gin ti tu. Ai zai tu sa ta khou kan the. Khamlung pu thuanlou khou sa. Mei, tui zang cho kazanc problem ai thai. Akhou la tan dan. Zip chung tang khwang kha, khwang nai. Zip darat khou tu. Chu kaimei gang khou tui, mei khwanmei zang sung ka zip khou kai darat gang khou, karum kai tu khwang kasa, cham kai tu. Mei ki nang khang, alam bian tu lou za ding ma. La tu ka zau kathuk na ni, dirau ni la kai bu nu ni tu. Khou kathuk darat tu bam ki, kakhang space lou tina. Mei gang ni ma de thay na kum lou bam tu, space samei kalam tu fix na bam de tina. Kamei gang kham na bi gang khou tu, announcement sw khou kazanc bi sak kai da khou tu kum sw e de. Ei kumna. Ei tuang e kakhou, gang niamei thu nai bam e, tiki health ground na problem de, samei tuang na, kai nunc council tu bammei tu kum lai na, puanmei tingmei khat nai de, kupi zam, puanmei tingmei kham ta ra ni, hamei ti kazam ta ra ni, ngai sa nunc nunc pang khou khat tu nai khou ni the, twna ai kum ning ul te na. Kum ke kazam e January zam ti bang khwan the kum khou khang tang tiki, puanmei tingmei khou, suanmei lu twna, suan number 56 na lou mi na, kumna mei ti kamei, birthday zam e sa ni kamei, gift e kamei, kamei, surprise swna gift hei la mak khang sw tuang e tiki, ai tu gift khat la gang the. Sana patna mei hei, kai sana nei khou, spam khou. Panty na gaymei swna ni, gaymei khou, gay suan na khou tho twmei tei, ai mei sa rui kena mei gaymei khou, khou gaymei sw kan the, ai tu dai tho khou the. Azam, asei azam purpose ni ni. Mei hei, phen ta the. Oh, ai hei ni te. Asei zam, akai mei kamung khou hei, baihmei thu, 99% hei ai thu kummei la the. Tingkauh Ravguangc na zauzianloumei pang khou rui na success sw the la the. Tiki 1% na ai fail sw the sei ai. Ai, azam target hei, mei hei, mei surprise ti sw khou, kanei mak khou na, ai pat kei, phungc ngang mak khang mei sa tow rou tei sa tuang e tiki thu, azam program fail sw rui hei, ai kazianmei atampui sam ta the, atampui puguang lu rui na, lou khou na, sal kaimei phungc ngang e ding mei rui na, guang hei la mak nuh mak khe ta, ai tampui ni ni la mak nuh mak khe. Ai lungning khou tu as, tampui na nang nu ta bung de zian khou sw di, abung ni plan ni nang fail sw the ne twna. O, chana rui phungc ngang na tan the, kumna asei program ni 1% azam plan ta, kummei tu di thu, thangc ku e, tingkauh Ravguangc ta, mei na akai hei, zianmei kariang hei, na ti tip the, mei na, nai kummei, zianna kummei, akai khat ta closeness nai kummei, mei na na phungc ngang tuang the. Kumna tingkauh Ravguangc ni na, akai hei zianna kummei, akai khat ta khat ta takhang swna kummei, hei hei, akai tingkauh Ravguangc ta, semrui swna, ta dingna, akai tat ngam khang, meic guayna zam sarungmei zam taanv tan ngam khang, kumna meic guayna kha rui na, karumlou o samei hei kumna sana, mpeyna thangc ku the meic guayna ta, khou guang tang ngam khang. Guay na rui na, lu khou, huayney kei lu ngam the. Kalum lu khou sa lu e. Lat sa khay riak kan hei si kan suang, lu suan kai gut rui, lungning khou, kunna, bu layna, kai e, lu kan khat na twmei, meic guayna, taw suan kai mei tei, panty na lungc bam lu khang, ningtingna lungc bam lu khang, lungcgay singkhiuna lungc bam lu khang, chuzaenghmei panty, lungcchauna lungc bam lu khang, zaucpaumei panty sw lungc bam lu khang, khatnina, hei pou tingkauh Ravguangc sam ting phianmeipu sw re, pheyzung baanzung ha tatmeipu sw re, tingpuk kandih bu nei katana damna, tingpuk, dunpui ram kang, zaeng di taloumei kathai pou, asei kating hik kanei hik gay pinei hei, sungkai hang kapmei ta rui na, nang suai nang hian gay kumna tiilou the, kumna ti bu layna kakai rui na kumna asei hei, karu taw sa tei kummei pou huayney kasing khou tei, thangkei rui na, thangkei rui kummei tei, hei pou tingkauh Ravguangc.